Manipur thugainaba honariba kuki militant kaya yauriba KIA amasung PDF ki mathakta military junta na akanba lan chatthakkhre. Indo-Myanmar border da hauji KIA amadi PDF ki apunba kangbuga Myanmar military junta ga akanba mongda nomai kapnare. Ngasi ayuk Myanmar Air Force na ningti turel mapanda laipa Kani town siki manung chanba mulu haina khangnaba Kani unda laiba terrorist ki firehouse amada air bombing tawduna thugaikre hairi. Lanfam aduda KIA amadi PDF ki lanmi kiya siki kaya amana asopan nangki hairi. Ngarang nong tilchu Bamo township ta Myanmar gi military singa KIA amadi PDF ka khutongna badagi KIA amadi PDF ki lanmi mari hat ki bakaloina na afaba makal gi nongmai manga lobang angkre hairi. Panba yabadi Myanmar gi Kachin state ki anisuba asoba town ama oiriba Bamo da haukiba tha sigi amada Kachin Independent Army na Myanmar lanmi da landaraktuna akan mamong da lansongna duna laki Myanmar lanmi gi airport sing setna duna kapnarakpada ngarang pawagi manungda KIA lanmi sing ayamba takthokre hairi. Kachin state asida KIA base da sing asimak Manipur da chathariba proxy war asida lanmi oina sidinariba cookie singi training tawfam oiduna leiribani. Training loiraba matungda KIA na Songnariba lanfam da kuki macha kaya amasu yauhanduna kuki macha kaya sikibagi pau leikrabani. Hojik haukiba January 8 February 3 fawba Kamjong district amasung Kabo tampaka lonaba mafam amada Manipur gi apunba lalorup singa gi mathakta landa silubadagi kuki Khutlai baiba kaya sikibagi thaudoksu leikrabani. Barish Sharma da gi halakkre. BJYM gi hanagi president Manohar Mayum Barish Sharma da XCM N Biren mahakbu kayarak hanaba honaki irang asibu N Biren na thokanbani haina wafam maira paibisingda pongdokibadu social media da viral oirakraba matung Barish Sharma masada hatkani haina ki helakkre haina Barish Sharma masana The Hindu da report tawrakre. The Hindu pausegi report adugi matung ina Barish Sharma hai Mitai community singi maikai kayadagi mahakpu hatkani haina ki halakpa leire. Hiram asigi matangda police da FIR ama file tawnaba thaurang tawri. Mahagi maikai dagi police da protection pibinaba mahakna kayarak haijakrabatsu hojik fawbagi oina police na mahakpu protection amada pirakba leitri haina su mahakna fongdoki. Security na United National Cookie Army gi Finance Secretary Kibzen Chorchanpurdagi Phare. Security Force na chuda yaudaba aina thingraba lalholup United National Cookie Army gi Finance Secretary Mr. Kibzen Chorchanpur district gi fabangamkre. Defense Wing gi statement na fongdorpagi matung ina Manipur Police amasung Assam Rifles ki apunba team amana intelligence tagi akaknaba paw ma phangbadagi Chorchanpur district ki mapam amada ngorang numidang koisinduna tiba humbagi thabak chingchathaba matamda miyo SC fabangakibani hairi. Paw asina makha taraduna hairiba miyo SC security force lakpa ubadagi mafam adu thadoktuna chenaba honaki adubu security force chingna nongmaina kapagi mahuta mahakpu surrender tawnaba haikibaga loinana miyo edu fabangamkibani. Security force na mangondagi AK-47 rifles ki marusing pagatpa ngamkibaga loinana makha thana thiba humbagi thabak chathabada 315 rifles ama country made single rebel rifles ama pagatpa ngangke aduga security force na ahanba wahang bahong chathabada masana masabu UNKA gi finance secretary ni haina saktak chaki hairi. Tungda Kibzen amasung mangondagi fagalakpa Khutlai sing Chorchanpur police station da sinaduna ain gi oiba makha taba thabak ching lokhanaba sinakre hairi. Anauba Chief Election Commissioner khanbagi matangda Rahul Gandhi na yaningdaba fongdokre. Anauba Chief Election Commissioner khanbagi matangda Leader of Opposition Party Rahul Gandhi na chithi iduna yaningdaba fongdokre. Rahul Gandhi na yaningdaba fongdokiba chithi adu Prime Minister na luchingba panel gi diction manung chanba Anauba Chief Election Commissioner khanabagi maming lautoknaba sem chariba asigi pakhum oina ikibani. Congress Party na thaurang tawduna objection tawduna laki. Congress Party na Anauba Chief Election Commissioner khanabagi thabak thauram sing asigi mayokta Supreme Court ta thariba petition asigi mari leinana Supreme Court na pirakba direction laktri fawba ithoknaba haiduna lagli. Rahul Gandhi na yaningdaba fongdokiba chithi aduda Election Commission gi maning makha tamba amasung misang mikhai naidabagi maru oiba thorang adu masak takli. Masimangna India gi democratic process asigi saktam kaihandana thamgadoribani hairi. Chahi nauribi nupi masama izat mangalam lei chenaba mapa macha police na pagatkre. Chahi nauribi nupi masama da izat mangalamagi matangda laikai aduda leiba mapa macha ani police na pagatkre. Loinana mapa adu maral lairamdabadagi thadokibaga loinana macha nupa adu na masagi maral yajabadagi court ta putoklaba matung numit marinigi police custody da remand lauthakre. Thaudok asi Imphal West District ki manung chanba pasoi police na konba mafam amada thokibani.
पुलिसना फादुना पुलिस कस्टडीदा रिमांड तौथखरबा मियोय अदुदि सोंगथाम पा चाही 90 अपोकपा शैत्य कवी नुपी मचा अदुना पुलिसदा वकटखिबगी मतुंग इनदी ममांग चाहीगी अक्टोबर थादा सोंगथाम सोबा अमदि अपोकपा मपा CS शैत्य चाही 40 लैकाय अदुमक्तदा लैमिनरिबा नुपी मचा अमा नुपी ओइबगी इज्जत मांगहनबगी थौदोक अदुगी मतांगदा मतम चांगना हाइदोक्तना लैरक्खिबगा लोइनना नुपी मचा अदु लैता लाइरना मरम ओइरगा इम्फाल ईस्टकी मफम अमदा हांगबा नुपीसिंगी होम अमदा ममांग चाहीगी डिसेंबर थादगी लैरक्खिबनी अदुबु निंगमदना मसागी थोक्खिबा थौदोक अदु था असिगी 18 दा नुपी मचा अदुना पिथोरक्पदगी खंगनरक्खिबनी थौदोक अदु थोक्खरबा मतुंग नुपी मचा अदु मेडिकल एग्जामिनेशन तौखिबगा लोइनना चाइल्ड वेलफेयर दा सिनक्रे मदुगी मतुंग था असिगी 13 दा इम्फाल वेस्ट पुलिस की टीम अमना मपा मचा अदु फगतकी अदुबु मपा अदुदी मराल लैरमदबदगी थादोकी अदुबु मचानुपा अदुदी मसाना मराल याजखिबगा लोइनना CJM इम्फाल ईस्ट की कोर्ट ngarang पुथोक्लबा मतुंग नुमित मरीनी पुलिस कस्टडीदा रिमांड पिखिबनी।